Wygląda jak na tej pocztówce. Podobno mają tereny lęgowe w pobliskim lesie. No to do dzieła! Pamiętajcie, to, czego trzeba do najlepszych zdjęć, to cierpliwość. Bez pośpiechu. Gdzie jesteś, Pliszko? Muszę ci zrobić zdjęcie. Nie ma jej. Niestety. O, śliczny! Ha! Lofty, to nie jest czas na gonienie motylków. Lofty, czekaj! Ani drgnij. Pięknie. Trochę zbliżę. O, ładnie. Gdzie jesteś, ptaszku? Co z nas za fotografowie, jeśli nie umiemy zrobić zdjęcia rzadkiego ptaka? Raczej nie najlepsi. Pigmejska pliszka pływaczka pewnie gdzieś będzie chciała popływać. Milo! Milo! Co takiego, Lark? To jest... To pasterska pruszka. Nie! Elbijska płaska praczka? Nie! Pigmejska pliszka pływaczka! No mówiłam! A jakiej trzeba cierpliwości, by zrobić takie zdjęcie? Naprawdę jesteście wspaniałymi fotografami. Tak!